Bono nigo ebiombe ao ao bi'oborendi anene abanyanyimbo biaborigwe binyare koba bigoting'ia oborendi chingaki chia botuko, ekero bono abamenyi b'ecounty ya Kisii banyarete koba bakorara. Aya nigo achire magega y'ababegwa gose abaibi banyare koba bakoiranerera na gochaka oboibi bwabo ase chikanisa ao ao. Ase egekora kia bwango iga nigo abaibi abo banyarete koba bagoikerana ase ekanisa ya Nyamache Green ase boigo banyarete koba bagokora obosaria na koiba ebinto ebi bietanete chilifu chimia isano na isato botuko bogokera rituko rigoro. Oyokabeire omomeya bw'ecounty ya Kisii gose oyokabeire omomeya anene ime ya omochi obosongo Samuel Nyangeso nigo agikeirie egekora ekio naboigo Atebire ng'a nechingaki bono abanyanyimbo ebagwenerete banyare koba bakobokerera na koenekia buna banyare koba bagoting'ia oborendi oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu nomosaki oito Brighton Makori. Ababwatani ao ao amo n'Abakristo korwa ase ekaunti ya Kisii na eria Nyamira nigo bagendererete kogikeria egekorwa abaibi bakogenda na koibera chikanisa ase amatuko a bwango iga. Kagokwana ase ekanisa ya Nyamache Green abwo rituko rigoro, anene ekero ekanisa eyio ere gati ye chikanisa chiria chianyarire chikoiberwa ebinto, oyo okabeire omomea ase omochie obosongo, Samuel Nyangeso nigo anyarire kagoichanera na kogekeria eng'ana eyio. Jambo hili ni kama limeenea sana katika kaunti zetu zote mbili, ikiwa kaunti ya Nyamira, ikiwa kaunti ya Kisii, makanisa yamewahi kuvamiwa sana na vitu mingi vingi ambao ni vyombo mbalimbali hasa electronics zimewahi kuibiwa. Nyangeso bono nigo anyarire gakobori anene baria bagokomboi ebinto ase emesangano ao ao koba maiso, ekiagera nabo eratoekane buna aba bakoiba ebinto ebio nabio ebio bagochia batumeka ase ogokomboi. Nataka nichukue nafasi hii kukasifu wale ambao wameingia katika biashara hivyo hizo hasa Hizi biashara zimeanza ambapo watu wanakuja kuhaya hizi public address na vitu zingine, ndio imelefanya biashara hii kuwa na. Nataka kuuliza wale wanao wamejiunga katika biashara hizi wawe macho sana, kwa sababu sasa hivi tunataka kuuliza serikali ianze kuchunguza kati ya vyombo hivi vingine ambao watu wako nao vya kibinafsi, iende ikawa some of these instruments ndio zimekuja kutolewa kutoka makanisa wanaenda wanauziwa. Nigo anyarire gakoboria abanyanyimbo koba maiso. Na pia tunauliza provincial administration pia iweze kutilia maanani sana kuwa na watu hasa katika makanisa haya na yako katikati ya vijiji na mengine yako karibu na ma police station zetu hapa, katika zile patrol zinapigwa usiku, waya wakifanya hivyo, ingawa sasa tumehimiza pia waumini na viongozi wa makanisa waweze kuweka fence ambazo ziko na nguvu kidogo, hata ma CCTV ili waweze kuzuia majanga kama haya ambao huwa yanatokea. Abarai nabarabwo nigo bono banyarire bakoborigwa gwesokia na gokonya chikanisa chiria chianyarire chikoiberwa na komochia egekorwa ekio ernene ekero abaibi abwo bataratware obosooku bw'okoibera chikanisa. Liza pia viongozi wetu wakasi mambo haya, ma chiefs wetu, ma assistant chiefs na wale wote ambao wanahusika katika hali ya usalama kuona ya kwamba jambo hili limemalizwa kabisa. Nyangeso boigo nigo aichaneire buna abaibi nigo bono batabwati esiko goika ase ekanisa ekero bono ring'ana erio rire riibe ase aboria abamenyi gose abakeresto kogenda kobasabera abaibi abwo gose mbanyare bagonchoreria chimbwa echio. Tuombee hawa kwa sababu hii imekuwa ni spirit ingine imeingia, kwa sababu tumeona watu hawaogopi kuweza kufanya mambo kama haya. Hata uchomaji wa kanisa zamani watu walikuwa wanaogopa kuiba kwa kanisa, watu walikuwa wanaogopa kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wataweza kuadibiwa ibaya na Mungu, lakini kwa sababu tumefika mambo, siku za mwisho, watu spirit imeingia ni mbaya, basi wameendelea kufanya mambo haya, ndio sababu tunaona haya yote yanafanyika. Ngoripoti Rigetaseni kia Ndisi TV, eritha riane Brighton Makori.